Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц цӕрӕнуӕтты уӕрӕсейаг бинонтӕн, зӕгъгӕ, программӕ. Бацархайыны фадат дзы ис регионы цӕрджытӕн. Программӕйы руаджы адӕмӕн сӕ бон у цалцӕггонд фатертӕ базарадон аргъӕй асламдӕрӕй балхӕнын. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Если представить, что вот здесь вот находится Викалина, вот здесь находится Гизель, то наш участок расположен примерно посередине. Цыппӕрдӕсфондзуӕладзыгон хӕдзар ӕмӕ 8000 квадратон метры фӕзуат. Фатертӕ лӕвӕрд цӕудзысты хъӕугӕ сантехникӕ, цалцӕггонд ӕмӕ хицӕн сӕрмагонд системӕтӕ ифтонгӕй. Фӕлӕ сӕйрагдӕр та сӕ аргъ. Иу квадратон метр 40 000 сомы. Цӕрӕнуӕтты базарадон аргъимӕ абаргӕйӕ уый у 2% къаддӕр. Гӕбӕраты Каринӕ у программӕ «Жилье для российской семьи» архайӕг. Сылгоймаг ныридӕгӕн равзӕрста йӕхицӕн иуагъуыстон фатер. Встала на очередь Министерства образования. Нӕ республикӕйы ахуырады министрады слӕууыдтӕн рады, ӕрбацыдтӕн арӕзтады министрадмӕ дӕр, ӕркастӕн фатертӕ куыд арӕзт сты, уымӕ. Уыимӕ ма мӕ базонын фӕндыд, фатертӕ эксплуатацимӕ кӕд ратдзысты, уый. Фӕнды мӕ къаддӕр аргъӕй кӕй балхӕнон, ахӕм фатер самал кӕнын. Сӕрмагонд программӕ сног кӕнын бабар кодта Сергей Меняйло. Республикӕйы донуадзӕн хӕтӕлтӕ, электрон тыхтӕ ӕмӕ газӕй сифтонг кӕныны хӕс кӕй райстой сӕхимӕ, уый фӕрцы сӕргътӕ дӕр хицӕн кӕнынц. Афтӕмӕй цас къаддӕр уой аразӕджы хӕрдзтӕ, уыйас ныллӕгдӕр уыдзӕн йӕ аргъ дӕр. Первые четыре дома Ныртӕккӕ уал аразынц фыццаг цыппар хӕдзары. Нӕ разамынд бардӕттӕг гӕххӕттытӕ райста, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдыдта. Арӕзтад фӕуыдзӕн 2000 дыккӕгӕм азы сентябрь-октябры. Программӕйы бацархайыны фадат ис паддзахадон службӕгӕнджытӕн, сӕ цӕрӕн уавӕртӕ хуыздӕрхъуаг кӕмӕн сты, мадӕлты капитал чи райста, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, кӕлӕддзаг хӕдзӕртты чи цӕры, уыдонӕн. Программӕйы куыд бацархайӕн ис, уый тыххӕй бӕлвырддӕр базонӕн ис Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацийы дзуапдӕттӕг хайады. Калоты Дзерассӕ, Дзапарты Георгий, Александр Левченко, Ирыстон хабӕртты.